Congratulations. God bless you. Support her so that you can. Khushi because ang tini Bangkok Thailand thanginai tinang bronze mangkha ani opponent gotong mani skang Philippines tong mani ar pore semi final lo ang Saudi Arabia bai kalaikha week ni bagi kisa injury rok tong mani bagi nei angamse compete khaimalia so next time I'll give my best. What's the category? Under 23 minus 45 kg. Thinangla bom hai thangna roman sagai tong ulog ro. Ang thinya bus kanggo te gabang ma mane gabang ma compete hai tong goan bagai mane combat game rock a jaga ang te bo participate khanya bagai tem gabang ma chuba chu nong ni blessing nango. Ar India on la khoroko su khang participate khai ka. India ni 18 jon atong mani. Gangka jaga ni bishing chung 4 jon medal mangkha. Tai ro khe tam bom. Boro go bronze ni mangkha. Bom hai ma tong ni bakha ta na ma bronze mani. Onek khushi mane angam sik expect khame ki anam sik buyano receive khane phaine amti khane haine so onek khushi agero mo do man khawai se na ma hai imang kha national but this time and first time international so tabuk am sik mane ne onek khushi ing tongtang ni ni thungmung ke bom hai thungmung Mauythai aje thangani phaine ni bengal ko government ko help da ma Kishamangkha Sir Suhel Chini college ni Chini church ni members ogan Sokphaikha মানে গভর্নমেন্ট হইতে কোনো রেজা কে না মানে যে পরিমাণ আমি তো দিনই ব্যক্তিগত সিরিখানা আবো আমি তো সরকারি ভাবে রিয়া না বলে আনি মুং খে নি সিন ani mung Rejina Debbarma para ani para Mandai কলেজ Belai tongthoka tini ni odin kasha muituni diningnai tamale chini Rejina Debbarma bo Mandai constituency ni nginai bo kharakcha bronze medal man phaijak Mauythai yo jiti oi Mauythai botoi boxa bulai ma sing khana ang bono puila malai puro bo thana ni sikang malai puro ang bono mokol pengeng jak tong tang ni ji nung da bulai paino ni ang bono hin no harota to phane ni sep rok tong na bulai thani hingkang ka bo phan baya ba nung jiti phaji hin sajak kubuino bo ta bo jiti phai belai ke tong thoka tam himale abo chini tirprani gorbo bo kharaksa buri inginai abo jiti phaiman bage belai ke tong thogo jeng bono lam sogo tai yasak sogo tai bono tebo khabu charinani musungo ama haikeno bo tebo jiti thung teb kaham thung taman himale bo kharaksa buri inginai abo world champion phaimani bage bono belai ke hambai mariwo ishor bono tebo ama haikai kurung tebo phan boxing ton bine okrung ni bisingo teb kurung khai bo chanan bage teb phani thong jeng belai khai tong thogo aw chini tirprawo ama haikeno kurung ama haikeno thungthungui nai wall medal gold medal man phaima bo sikango bo chini Medalist Debbarma bo charta gold medal man phaimani ama haike tirprani gorbo dine buri bukhuk ngi man phaimani bo tirprani gorbo jeng belai khai tong thogo bono lamsogo ama haikeno bo kaham ka thungtung tai bini porashona bo disturb tang thon bo MBB college second year poritongo tai se bono bin boyes no nuguinai abo ang ma sasina ka bo nang bo class pori hin sapur bo MBB college second year pori pro to ang bono class 8 9 hai ma to wa aprubo am hai ken ma saka bono haise bo belai khai porashona dik dia bo bin bo ঠিক না তঙ্গ এবং বিনি খেলাধুলা bo ঠিক তঙ্গ পড়ানি সময় পড়া খেলানি সময় খেলা bo am hai ken line khai choli তঙ্গ am hai ken tebo chini kobungna ni musungo sara tirprani chini buri bukhok songno dine am chini bukhok Rejina hai kaino nora go thungtani rogo nora bo ago ki phaidi ni nai chini buri bukhok songno kobung narugo ambai ajo no to khose MLA
bini boto kaisa champion theke kono haste mane hap ani omhai sanai ba oneriam system ro rina nam hai one song ro sanai da mo hai one song musuma tota musung ya tongnani ale bono tamnani o Mauythai ni kaisa service omo hairi kaise tebu ago koi phainai chini next generation ro bono omo hairi kaise ang chajago tam kangkai jung to birodi o tongwa bole jung government o botongya haipano ang bo bini ngai nai kok sai nai ya ne omo hai kai jodi sujog ri kang kang kai ba chini next generation ro bini bisingti khlai nai ago phaimana na omo hai kai asai phayana omo hai ka asao hamba begini bom hai ma to bulano kaithono blaikenya hambai tam male jeng kaithoni sara mungsa jaga sugui maya abo ang je bo asuk jara sugui mane abo kaithoni hamari bani bo Sokphaikha amon bagi ang kaithono blaikya hambai tainarok media rono ba ang blaikya hambai mari ta male nongni hoikena ani busa tabu je angi phaimani ba bo jidi phaimaro abo worldwide phunukjangnai ba tripura Hasteo joto jaga jeng lugnai abono nongni hoite bo phunukjangman bagi ndorno paiplaya hambai tai jara oro ani sajumano jengbai baksa lamsongna phainai joto taku gokhurongno blaikenya hambai bishes kai ang taibo hambai mario chini father Francis bo chini chungno je naikolo abo paiple hambai maru tam hmale bo chungno marthe je jaga phano subawo chungno kobilama tiyo abani bagi ani sajuma bo abo haike no Sokphaikha ni ang chongo angei angte kaisa abono khatuma yaparo chini desi ba chini hasteni joto lokurongno sengbo haike no khatung khaja kai ani besatini nini besatini obo haike nani bagi ang jotono no kobu utai go jotono jeng khela dula khaimani jagulo no jeng joto borok bai sini jago walwai bo sini jago angge nijini saksori kaham gai chi joto jago bo kaham ngai man chuja abani bagi no je jeng tabu kabangma haima sitra rok bai kubului tongmarok abo jotono game rok thangga angge jeng haima sitra khaima rok kobui thango aro bisi khatungo angge kaham borok bai jodino game thangga angkai kotaban sajuma botabu thangmani jagao 100ta country ni borok a jagao jogri layo angkai obo hai kaham jaga ro thangai kaham borok bai malaika angkai chini sarai ro taibo khatungnai borok bo khaba sanai angkai khani busarok bo bini bo amo haike horimanu ka ani busano bo khona chesta nanai obo hai ro khone ang kha no thungnani tai porisini kun kebeng mungro gapekya abo to kisamisa kebeng mung to phainai no ta male jeng to reja borok angkai romli jeng chana nungna hoite bo bona ase diet rimaya ango angkai te pornani rogo bo iko bono bot je RCCO srung tongmani aro bo himichi thango mui obinogro chung bara tonglayo ga oroni se bo himui taibisa horo bo paikhan ga oro taibisa himi no ma phai obo haike ko ma haike problem ro ngi tongla haibano abo to nang khaina hangkai asuk to ma khainai no angkai abono ang joto lugurongno lugu mane chrai je sigla jalai rongno ang kobungna musunggo chini hasteni jeng khaige mayangnya jotono mannai buimani jengtangi mayang nai ba aboni bagino jeng jotono chesta khaina nangnai chesta khaimani yagulo se jeng joto success sing ani mungke Medalist Debbarma kami ang tabung mandaya tonga ani para asol para angke soigeriya bisrai kami jago